Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Josev. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian kpaa se va ne a Loho u Dedoo sha tashan wase u Katoliko u Tiv zua ne. Nyian ka Lahadi u sha 22 ken shighe u gbilinii ken inyom i Ar. Pase u Loho u Dedoo ne se lu ungwan sha zwa u Reverend Father Justin Ahol. Anmgbianev av, yô, ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u hiihii ken uwegh sha 7 ken inyom i 2023 ne. Shi man se za hemen a mkaanem ma Aôndo ken Bibilo, m se pe tôôn shighe ne eren msen sha ci wen man icumbu yen, man ityom i ne eren sha ci u mkpeyol u uma enev cii. Shi eren msen sha ci u mbamtaver mba se va nyôr ker ayange ne. Mbagenev yô, ka gomnati wase vese a mi ye, mbagenev yô, ka mlu u tar ne. Aôndo Ter u hemban agee una rumun yô, a tindi se a bem man msaanyol. Aôndo u uma, Aôndo u mhôôn, Aôndo Ter wase man Orgban wase, kunya u kôr u mbayev ou, se va sha ishigh you pepe ne. U va wuese we sha akaa a dedoo kpishi u vande eren a vese yô, kpa shi u zamber a we sha mbamtaver mba se nyôr ker atô kposo kposo, angev mbi hen icumbu yase, man akaa a zan se iyol atô kposo kposo ne, mbamtaver mba hen tar wase u gomnati a vese a mi ne. We rumun yô, mhôônom ma kôr u a vese nahan tindi se a bem, tindi se a msaanyol, tindi se a ndor, sha er a saan se iyol cuku se kpa se za hemen u eren we tom sha ayange a ma asev cii yô. Ungwa mliam ma tsombor wou, man zamber wase a gba kwagh hi we, ken Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev ken Kristu, itinekwagh i ken adua wase u nyian yô, ka i je ne: Aterankon wou ka nyi? Yesu kaa a vese ken ivangeli i nyian er, anti or we lu nan ka van a na ityô yô, nana nyiman iyol i nan, nana tôô aterankon u nan, nana dondo sha a na. U desen ikyav ve hanma wase nan ngu a aterankon u nan i gba pe nan tôô yô. U wou di ka nyi? Ashe kpishi ka a ôron se kwagh u aterankon yô, ishima ka i hemba zan se sha gungu u kon u ngise Mbayuda ve gber ve penda Yesu sha igondo ve lu gbidyen yemen a mi sha uwo u Kalvari u damanden la. Kpa aluer u gema ashe u nenge yô, se cii se mba Yesu ga, ka Yesu yan tôô gungu u kon ye. Se mbagenev se tôô aterankon ga, se tôô gungu u kon sha ijime ga. Nahan aluer Yesu ngu ôron kwagh se tôô aterankon se dondo sha a na, ngu kaan er se kpa se da gber gungu u kon se penda sha avande, i gbidye se yem ve sha Kalvari ei. Kpa u zayol mba se lu nyôron ker sha hanma iyange hemban cii je yô, mbala mba ve lu yangen se u eren Aôndo tom, shin mba ve lu van ker a vese er ka mtev u sha ican u se de eren Aôndo tom ga, ka iterankon yase je la. Man ka akaa a Yesu lu kaan er se tôô nyian sha ci u mzehemen u ivangeli na shin tar ne je la. Aluer u nenge ken kwaghôron wase u hiihii u lu zough a mi ken profeti Yeremia la yô, profeti Yeremia gber kwagh nyian ngu vaan a Aôndo Ter sha mtev u sha ican u un lu zuan a mi sha ci u ivangeli i tom u Aôndo u un lu eren ne. Ka un pase mkaanem ma Aôndo, kpa ior ve ungwa ga, ifer ngi hemban seer a seer, pila kua mkighir. Ashe agen yô, ka i lu un er un de kera er mkaanem ma Aôndo man ga. Kpa usu u gema u yen una yer ken ishima, i gba pe una kera fatyô ga, saa una ôr mkaanem ma Aôndo keng. Ka terankon u profeti Yeremia nyian je la, u pasen mkaanem ma Aôndo ken mtev u sha ican. Takerada wase u pasen a mi kaa a vese nyian er Aôndo Ter a saa se er ka imura i kôron nahan. Inja i shighe imura ka ia kôr se ve se keren mngerem, hemban jighjigh mngerem ma ndôhôr far far, sha se zua a mi se pir imura yase nahan. Aôndo Ter ngu her a vese er ka mngerem ma ndôhôr nahan. Shighe u imura i ker se, man se kese mngerem ma ndôhôr man se ma yô, ka i kundu se iyol, ka i saan se iyol, imura yase ka i bee. Ken kwaghôron u sha uhar la, Paulu apostoli ngu kaan a vese er se guma ayol a ase cii a lu nagh her Aôndo Ter wase, se de kera kpen mbamlu mba tar ne shin akaa a lu zan hemen shin tar ne hegen ga. Ka nyi akaa a lu zan hemen shin tar hegen ne? Ior mba keren gwa, ior mba keren inyaregh, ior mba keren mhembe, ve venda u eren Aôndo tom, ve soo pe yan ican sha ci u Aôndo ga. Ivangeli yase i nyian ka mzehemen u ivangeli Lahadi u a bee la, ne mbayange ne lu ken adua u Lahadi u a bee yô, ne ungwa Yesu pine mbahenen Nav kwagh er, ior mba kaan er mo ngu ana? Nahan ve lu nan akar atô kposo kposo, sha ci u Yesu kpa kaa ve, ka a lu kwagh u kaa er ngu u mba doon se u ôron. Nahan a pine mbahenen er, i kaa er nyi? Man mbahenen kpa ve za hemen u ôron kwagh u kaa er ve lu ungwa la, i kaa er we ngu Yohane, i kaa er we ngu môm ken uprofeti mba ngise la nan hide nan dugh ye. Nahan Yesu ongo kwagh u kaa er na da been yô, hide pine mbahenen Nav er, ne di ne mba kaan er mo ngu ana? U tesen se ikyav er, ashighe kpishi kpishi se ungwa kaa er yô, se tuma imôngo mi, se de karen akaa mi u ôron ior ga. Nahan a pine mbahenen Nav er, nahan ne di ne mba kaan er mo ngu ana? Yange lu Peteru kaa er, we u ngu Kristu Wan u Aôndo. Nahan Yesu wuese, a kaa, u ngu Pita, man ka sha avande ne me mar nongo wam ye, man me na u shindan mba sha tartor cii, ihunda i Hade ia hemba u agee ga. Sha ci u a kaa a na er ka ma or nan pase un kwagh ne ga kpaa, ka Aôndo Ter na u a lu sha la je a pase un ye. Ken mzehemen u ivangeli shon ne man nyian Yesu shi a lu ôron mbahenen Nav kwagh u una yem Yerusalem yô, mbaaferev, Mbayuda vea da kôr un, a gbidye un, a mande un sha tarankon, una kpe, a ii un, kpa una nder sha iyange i masetyô. Nahan Peteru ta ibiaregh a na, kpa da zôhôn a na kaan er, Aôndo a yange kwagh la. Nahan Peteru Lahadi u a bee yange lu vande, i lu maan a nongo u Kristu sha mi, shi i na un ushindan mba sha tartor ne. Yesu maa na un ikyav er, hidem ken ijime kera, Satan, gadia u ngu kwagh u nan mo gbev mbu nôngon. Anmgbianev av ken Kristu, ashighe agen kpishi ka se lu vande, ka se lu jighjigh u nan, ka se lu ityough ki Aôndo una ta vanger a mi. Sha ier tom yase ken kwaghaôndo, sha mbamlu asev ken Kristu, sha gbashima wase sha kwaghaôndo, kpa shighe u se va venda u yan ican sha ci u iti i Yesu Kristu, se venda u nyôron ken mbamtaver sha ci u iti i Yesu je, se hingir Satan. Nahan se mba er ka Peteru nahan Yesu daa se, karem nen ken ijime kera, ne mba kwagh u nan gbev mbu nôngon. Terankon ka itinekwagh ken ivangeli i Ter wase Yesu Kristu. A kaa a vese se tôô terankon yase se dondo sha a na. Ka mtôô u se tôô terankon ne hegen se dondo sha a na ne, er un kpa yange tôô terankon kpa saa a mi ga, Aôndo va ngohol terankon ver ken inya, na un idyev i mhembe man tor u tar sha won cii nahan. Se kpa lu se tôô terankon yase se hegen yô, Aôndo una va shighe se terankon ne ver ken inya, una na se mhembe u tsôron man uma u tsôron. Nahan we terankon wou ka nyi? A doo u se fa iterankon yase vough vough, sha er hanma wase nana tôô terankon u nan, nana dondo sha Yesu yô. Se hegen ne se mba tôôn iterankon yô, iterankon yase kera ka a gungur a ikon ga. Se mbagen iterankon yase ka mliam. Se mbagen iterankon yase yô, ior mba gbidyen se. Se mbagen iterankon yase ka ibyan ave. Se mbagen iterankon yase yô, ior ve lumun se ga. Se mbagen iterankon yase ka a heen. Se mbagenev ka mtev u sha ican. Se mbagen se mba a or u nan lam sha ci wase ga. Se mbagen hanma or cii yô, nan venda se ga, gbidye se. Se mbagen iterankon yase ka ikôôbo. Se mbagen iterankon yase ka angev. Se mbagen iterankon yase yô, mayange se mba eren kwagh u dedoo ken uma asev ga. Se mba eren ityom zuan a riba, kpa mayange kwagh u dedoo duen ker ga. Akaa ne cii ka terankon i se zum, se nenge tsembelee yô, se fa er ka kwagh u gba ve se tôô, ve se er Aôndo tom a mi ken sev mbu nyian je ne. Anmgbianev av ken Kristu, kwaghaôndo ngu samber sha tar hegen. Kwaghaôndo nger, ayolduwa nger, mbapasen kwaghaôndo nger. Kpa mbapasen kwagh kua Mbakristu mba soon ape nengen a terankon er ka itinekwaghaôndo Yesu na se ga. Ka nahan u nenge prosperity gospel, sugar coated gospel ken tar hegen, mba ôron se uican yanegh kera lu kwagh wou ga ken iti i Yesu. Angev mbua kera lu kwagh wou ga ken iti i Yesu. Ibyan ave kera lu kwagh wou ken iti i Yesu. Ka cii kwagh mbapasen kwaghaôndo ve ôron se nyian je ne. Ve gema terankon u Yesu la ve lian kera, mba keren ka mhembe, mba keren ka gwa, mba keren ka mzehemen, mba keren ka mhembe tseegh. Nahan se cii se mba er ka Peteru nahan. Peteru ngu vande nyian, shi ngu u shindan mba sha tartor cii, kpa a venda u tôôn terankon er Yesu kaa er hidem ken ijime kera Satan. Hanma shighe se lu keren mhembe, se lu keren akaa a doon tseegh her Aôndo, kpa se kera venda u yan ican sha ci u Aôndo cii yô, se hingir Satan sha ishigh ki Yesu, nahan una zenda se kera. Hidem nen ken ijime kera Satan, ne mban kwagh u nan gbev mbu nôngon. Nahan se rumun nen ikarankon yase shi se tôô nen i. Ashighe agen yô, ikarankon ne ka i lu a va va a va se akaa a dedoo, kpa er se nenge sha mnenge u Aôndo ga yô, ka i lu se ka ican Aôndo a lu nan se ye. Ter wase Pope Francis a kaa a vese nahan er ashighe agen yô, Aôndo ka a na se mliam. Sha ci u mliam man ma ese se ishigh, sha er se nenge ken hemen tsembelee yô. A kaa nahan er, sometimes God gives us tears to wash our eyes, that we may see more clearly. Se de nen mliam ma terankon ma ôô se ishigh, sha er se nenge nen iengem i Aôndo a ver sha ci wase ken hemen la yô. Icam ne i umbur se nyian, u fan se gba pe hanma or se nana tôô terankon u nan nana dondo sha Aôndo, er Aôndo una na se iveren ye. A lu sha ugba me venda ga, Ter, byan a ve, Ter, kpa me ngohol. Ka kwagh u we kôôm mo yô, Tere. Kwagh u Ter a nem yô, kumam, Ter. Kwagh u Ter a nem, m ngohol dan ga. Ter nenge a kuma sha mo. M sugh ne cii, Lahadi a doo. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Father Justin je ne. Aôndo Ter una rumun yô, a za hemen u kuran un, man a ta vese kpaa asema er se ungwa Loho u Dedoo u nan ne yô, se pase u ken igbar, man akuraior na cii a ungwa u, man a na jighjigh yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha yô, Lahadi a doo.